Yesu aac, yie hungh jienv hnyouv zuov mangc meih weic zuqc Ziouv daaih. Zeiz lungh ndiev nyei maanc muoz, haaix zanc buatc hei, haaix zanc duqv haiz mba'ong mbuiz yiem gu'nguaaiv lungh. Buatc Ziouv zeiv nyei ga'naaiv, yie longx hnyouv zeiv. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hoz haic. Ziouv gengh hoz haic, yie longx hnyouv zeiv. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hoz haic. Ziouv gengh hoz haic, haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv-fiqv ninh nyei ndoqv Dorn, jiex daaih tengx mienh teix zuiz, zuqc siou kouv naanc, fingx wuoqc ziepc nzaangc jaax weic yie, yie dorh ziex Ziouv. Weic Ziouv korv-lienh yie mbuo, yie longx hnyouv zeiv. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hoz haic. Ziouv gengh hoz haic, yie longx hnyouv zeiv. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hoz haic. Ziouv gengh hoz haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih nzatc mbuiz haih buangh lungh, ninh mingh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueiv jiex yiem ninh nza'hmien maaih seng hlo aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh hoz haic. Yie longx hnyouv zeiv. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hoz haic. Ziouv gengh hoz haic. Yie longx hnyouv zeiv. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hoz haic. Ziouv gengh hoz haic. Yie longx hnyouv zeiv. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hoz haic. Ziouv gengh hoz haic. Yie longx hnyouv zeiv. Ziouv dongh daaih jouh zuiz-mienh, Ziouv gengh hoz haic. Ziouv gengh hoz haic. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorc nziex dorc muoz mbuo dauh dauh. Yaac zorqv yie i dauh fin-saeng die Jiem En fin-saeng baengh orn nyei zaah. Baengh orn oc. Za'gengh se laengz zingh baengh orn nyei. Mbuo jiex daaih nqaeqv duqv nqaeqv yietc norm leiz-baaix mbuo mv duqv cuotv mbuo Iu-Mienh dienx daaih aqv. Haiz lauh gau oc, mbuo yietc norm leiz-baaix mbuo zungv haiz jorm hnyouv zuov jienv noic duqv taux norm leiz-baaix. Ninh mbuo aengx nqaeqv yietc norm leiz-baaix mi'aqv, mv duqv cuotv mbuo zungv haiz lauh gau oc, lauh gau. Se laengz zingh Tin-Hungh aengx dorh jienv bun mbuo ih muonz aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih, duqv juangc jienv nor jiu tong, juangc jienv daux gaux, juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yaac zorqv yie yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorc nziex mbuo dauh dauh, naaiv mbuo liouh hnyouv bieqc daaih muangx zinh muangx jienv mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Yaac ih muonz se Jiem En fin-saeng borqv jienv njaaux Ging-Sou liuz bun mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou, borqv jienv mingh. Hnangv nor se bun I dauh fin-saeng die gorngv deix waac zipv buangh doic mienh muoz mangc gaax jiex daaih i norm leiz-baaix liuz yaac maaih deix haaix nyungc gong siang liuz, yaac zorqv yietv gorngv deix waac buangh mienh muoz nor, tov Yauh Fuqv fin-saeng die oc. Laengz zingh a'hneiv, laengz zingh Tin-Hungh yaac a'hneiv dorh ziec duqv jangx buangh fin-saeng mbuo, duqv jangx buangh mienh muoz zungv dongh loc bieqc daaih dimh jienv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Gengh a'hneiv haih duqv jangx buangh mbuo oc. Se norm leiz-baaix se ga'nyauv deix, se nduov weic zuqc zorc biauv liuz aengx jiez gorn gomv wuov leiz-baaix dorngh nyei yietc norm dorngx daaih benx wuov longc ziex diuc nyei biauv. Liuz aengx cuotv liuz naaic se aengx maaih nduov jiu-baang doic buangh zuqc cie zong zuqc juv ndorpc mun, tiux mingh tiux daaih camv deix nyei. Mv baac se nduov laengz zingh Tin-Hungh bun qaqv, bun tengx jienv, tengx jienv nduov liuc leiz deix gong se aengx maaih camv dauh nduov jiu-baang doic tengx jienv baeng gorngv, tengx jienv hiuv se haiz a'hneiv nyei. Buatc jiu-baang faix nyei mv baac nduov yietv maaih hnyouv cuotv daaih nor buatc nduov yietc zungv dongh diuc hnyouv tengx jienv ndaam, yietc dauh zueiz nyungc tengx jienv liuc leiz gong, nduov gengh jorm hnyouv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, nduov Tin-Hungh oix ceix fuqv njiec mingh camv hingh, muangx nqa'haav hingh se gorngv ninh mbuo hnangv nor dongh hnyouv fim dongh eix. O, laengz zingh Yauh Fuqv fin-saeng die gorngv jiex daaih yietc norm i norm leiz-baaix nyei gong-bou jiex daaih se da'yietv, fin-saeng die zorc biauv. Hnamv jienv biauv duqv 30 lengh hnyangx aqv, fin-saeng die aac, zorc siang daaih liuz aengx zoux nzunc leiz-baaix daaih laengz zingh Tin-Hungh cingx mienh muoz daaih caux jienv njien-youh. Se laengz zingh wuov gaax duqv haiz fin-saeng die gorngv taux gorngv aengx zoux wuov jiu-baang nyei biauv qiemx zuqc nyei wuov, daaih maaih jiu-baang doic dongh wuov buangh zuqc sic jiex daaih. Wuov laengz zingh fin-saeng die benx Ziouv nyei kuv bou tengx jienv liuc leiz, laengz zingh Ziouv. Gu'nyuoz fin-saeng die aac, jiex daaih i norm leiz-baaix aqv, mv duqv haiz fienx gorngv deix waac mangc gaax. Jiex daaih i norm leiz-baaix jiex daaih maaih haaix nyungc siang oix gorngv mbuox mienh muoz yaac gorngv deix waac bun mienh muoz oc. O, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Liuz i norm leiz-baaix gengh haiz lauh gau, maaih mienh muoz mv baac laengz zingh mienh muoz doic camv gau lorqc. Liuz maaih ziex dauh hnamv daaih daaih gorngv, o, bieqc daaih mv buatc niaa, ninh mbuo heuc daaih naaic gaax, maiv fai orqc. Liuz hiuv duqv gorngv mienh muoz yietc hnangv mbuo nor yaac haiz zimh jienv nyei, gengh laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh. Yie mv bung naaiv se nyei nyungc hnangv deix loz nor, mv maaih haaix nyungc lengc jeiv ndongc haaix se longx nyei butv baengc nyei jauv, mienh muoz daaih dongh hnangv yie gox deix mv baac maaih deix butv baengc, mv baac maaih se maaih deix daaih hnangv yie nor yiem duqv jiex nyei. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh mienh muoz doic orqc. Yietc zungv taux fih hnangv nyei. O, laengz zingh fin-saeng die gorngv mbuox hiuv duqv jiex daaih nyei fienx. Jiem En fin-saeng aac, jiex daaih i norm leiz-baaix aqv, mv baac mbuo se duqv buangh deix nyei, mv baac se aengx nzuonx mingh mangc gaax, gorngv deix waac bun mienh muoz, fin-saeng aac. O, laengz zingh ndau wuov zanc fin-saeng bun qangx orqc. Jiex daaih yietc i norm leiz-baaix naaiv weic yie mbuo mv duqv dienx taaih se mv zeiz haaix nyungc orqc, weic zuqc wuov mingh wuov ndau wuov zanc fin-saeng mbuo jiu-baang orqc, mingh wuov mingh maaih buangh deix mienh muoz, ndau wuov lengc jeiv zoux ndau wuov fin-saeng goux jiu-baang nyei mienh muoz orqc, duqv maaih qangx koi norm wuic yiem naaic. Se laengz zingh Tin-Hungh weic zanc fin-saeng orqc, yaac weic yietc zungv yiem naaic jiu-baang tengx liuc leiz mbenc norm wuic za'gengh longx haic orqc, yaac maaih jaax-zinh gorx weic benx daauh nzunc dongh yie mbuo gorngv muangx zunh doz, ziangh hnoi muangx zunh doz 20 lengh norm zunh doz, yietc hnoi muangx taux hmuangx naaic hnamv daaih mv maaih jiex. Hnangv naaic, gorngv norm wuic hnangv muangx zunh doz 20 lengh dauh muangx zunh doz lungh ndorm muangx taux hmuangx naaic nor hnamv daaih mv nangc maaih nyungc wuic nyei maah. Yie mbuo caux gorngv jatv gorngv, o, nyungc wuic gengh muangx ga'haiz maaih longh deix, gorngv deix jatv nziaauc orqc, mv baac za'gengh longx haic orqc, longx haic liuz nor laengz zingh Ziouv duqv maaih qangx ndau wuov muangx ndau wuov fin-saeng mbuo camv dauh yiem naaic zoux Ziouv nyei gong yiem ndiev Naamh Bung oc, se maaih 29 norm jiu-baang, mv baac laengz zingh Ziouv dongh daaih hnamv daaih yietc zungv daaih 90 buonc baeqv faaux maengx lorqc daaih nzoih. I ziex dauh weic zuqc ninh mbuo maaih gong fai ni oc, mv duqv daaih. Mv baac se laengz zingh fin-saeng a'hneiv bun qangx yie mbuo zuqc yiem naaic juangc jienv hoqc deix Ging-Sou nyei waac, yaac laengz zingh Ziouv. Liuz naaiv nzuonx daaih se baengh orn nyei oc, laengz zingh Tin-Hungh. Nzuonx daaih i ziex hnoi se aengx liuc leiz ndau wuov dienx taaih nyei gong. I ziex hnoi caux wuov Janx dongh ninh mbuo zoux waac fangx waac biauv wuov, caux ninh mbuo caangh laangh hnamv oix zoux ndau wuov domh zuangx, wuov dienx taaih nyei domh zuangx biauv, weic mbuo Iu-Mienh nyei mbong zaangc nyei fingx wuov oc, 24 fingx nyei ih zanc oc. Ih hnoi yaac aengx caangh laangh taux deix yietc zungv fin-saeng, dongh goux mangc yietc dauh yietc dauh, yietc fingx yietc fingx nyei bieiv wuov deix gapv zunv caangh laangh taux wuov ndaangc hingv 5 hnyangx nyei lungh ndiev oix hnangv haaix zoux deix jauv se juangc jienv caangh laangh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se jiex daaih nyei gong oc. Laengz zingh oc, saeng gorngv deix mbuo naaiv. Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng daaih taux yaac duqv maaih zunh doz orn hnyouv jiu-baang yaac zunh doz orn hnyouv dongh wuov gong-mienh. Laengz zingh fin-saeng zunh duqv doz longx haic bun jiu-baang. Kaaix fin-saeng ninh gorngv sienx Ziouv daaih taux ih zanc se dauh nzunc haiz nzunc, dauh nzunc duqv haiz 20 lengh nor doz yietc hnoi taux hmuangx, dauh nzunc haiz. Zinh ndaangc sienx Ziouv daaih taux ih zanc se daaih maaih mv nzunc. Ngiv duqv cuotv nqaai hingv aengx maaih fai mv maaih hiuv aqv. Yie ganh se laengz zingh Tin-Hungh oc, tengx jienv jiex daaih wuic nyei jauv jiex daaih ziangx liuz se aengx yaac daaih gong beiv deix nyei jiex mingh jiex daaih dongh wuov liuc leiz, dongh wuov jiu-baang nyei gong. Se deix hnoi naaiv janx daaih zorc jienv leiz-baaix dorngh mingh, yaac daaih maaih ziex nyungc janx ndaangc mbuo maaih jienv wuic nyei ziouc janx oix naaic mbuo mv haih naaic. Jiex daaih se daaih gong-bou daaih se hnangv loz nyei se laengz zingh Ziouv goux jienv. Yaac gorngv mbuox mienh muoz oc, ih muonz maaih i dauh Ziouv nyei bou daaih maaih gong mv duqv bieqc, Kaiv fin-saeng yaac maaih gong, ninh mv duqv bieqc. Leiz Lai fin-saeng yaac maaih gong mi'aqv, ninh mv duqv bieqc. Se hnamv jienv dingh nor leiz-baaix mbuo caux mbuo yietc zungv maaih nzoih nyei. Hnangv nor mbuo oix borqv jienv hoqc Ging-Sou, borqv jienv mingh. Oix gorngv mbuox mienh muoz mbuo, daaih mangc gaax mbuo maaih haaix nyungc qiemx zuqc daux gaux weic liuz mbuo hoqc ziangx Ging-Sou liuz mbuo ndaangc maanc daux gaux weic nqaang. Mienh muoz mbuo maaih haaix nyungc qiemx zuqc daux gaux weic baengc nyei jauv fai, liuz mbuo fiev cuotv daaih, liuz fiev cuotv daaih, liuz deix mbuo oix juangc jienv daux gaux dongh nqa'haav dongh wuov mbuo hoqc ziangx Ging-Sou wuov. Liuz norm ziangh hoc se mbuo oix jiez gorn hoqc Ging-Sou. Liuz norm ziangh hoc se tov Guoqv Liemh fin-saeng die oc tengx daux gaux koi, mbuo bun Jiem En fin-saeng ih muonz njaaux Ging-Sou. Mbuo daux gaux oc. O yie mbuo nyei longc zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic meih oc, nduov tengx yie mbuo aengx duqv qangx da'nqaang daaih gapv jienv naaiv, yiem naaiv juangc jienv hoqc yie mbuo nyei Ging-Sou. Yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv weic naaiv Jiem En fin-saeng ih muonz ninh aengx borqv jienv njaaux yie mbuo taux nduov Ye^le^mi nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Ziouv, ih zanc tov Ziouv ganh dorh ninh, tengx ninh gorngv nyei nduov porv mengh nyei jauv bun yie mbuo yietc zungv yaac haih muangx nyei mienh haih duqv bieqc hnyouv, haih duqv daaih longc, tengx yie mbuo haih fu-sux Ziouv jienv mingh, zoux horpc Ziouv jienv mingh wuov douc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh, mv gunv yiem yie mbuo Jiex Zeih Guoqv fai Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, Meiv Guoqv deic-bung, Canada deic-bung, haaix ndau yaac fih hnangv nyei. Nziex maaih deix yiem Faa^lang deic-bung fai, tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh oc. Mbuo hnangv naaiv laengz zingh Ziouv nyei en oc. Mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor se bun ziangh hoc Jiem En saeng oc, saeng aac. Laengz zingh oc, zorqv yie yietc zungv fin-saeng oc. Ih naaiv ndaangc jiez gorn mbuo oix mangc Ging-Sou nor, tov wuov div dienx taaih laengz zingh yietc zungv mienh muoz bieqc daaih mangc yaac tengx jienv zorc mbuo dienx taaih oc. Hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh dongh jiex daaih camv dauh duqv tong fienx fai bun ninh mbuo hiuv deix taux dienx taaih zuqc qiemx zuqc zorc haaix norm dorngx. Naaiv haaix norm dorngx dongh mbuo lomh nzoih tengx jienv ceix mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Naaiv se laengz zingh yietc zungv oc. Laengz zingh yietc zungv lomh nzoih bieqc daaih mangc liuz maaih haaix norm dorngx yie hnamv daaih dongh yie mbuo zoux gong nyei mienh hnamv maiv zaaic, fai dongh haaix norm dorngx mbuo buatc horpc zuqc zorc nor, gunv jiu tong daaih liuz nor mbuo lomh nzoih tengx jienv. Naaiv se weic zuqc naaiv se mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Hnangv naaic nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ih muonz mbuo oix maaih maanc jiez gorn orqc, jiez gorn maanc, ndau wuov Ging-Sou borqv jienv jiex daaih mbuo zien-zien nor horpc zuqc ziangx mi'aqv lorqc. Mv baac lai jiem fin-saeng ninh dangv zuqc yie mingh liuz naaiv, ninh gorngv aengx zuov jienv diuh nzunc naaiv, hnangv naaic se borqv diqv dien nqa'haav lai hnamv daaih mv nzengc aqv, mv camv aqv. Liuz naaiv mv baac mbuo oix panh pei diqv dien liuz naaiv mbuo aengx borqv nqa'haav wuov douc da'faam wuov ginc, hnangv naaic nor sung ih muonz aqv. Hnamv daaih ziangx lorz nor mbuo aengx bun qangx deix fin-saeng tengx jienv tipv deix, borqv deix mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv orqc. Hnangv naaic nor mbuo panh pei diqv dien taux Ye^le^mi orqc, mbuo hiuv taux Tin-Hungh ginv Ye^le^mi orqc, se yiem Ye^le^mi da'yietv zaang da'yietv mingh taux 19 yiemc. Jiex daaih mbuo gorngv nyei se mbuo duqv gorngv taux ndau wuov Tin-Hungh ginv Ye^le^mi dongh yiem naaiv ndau wuov Ging-Sou orqc, njaaux taux mbuo nyei jauv se hnangv haaix. Liuz jiex daaih mbuo duqv mangc jienv daaih orqc, naaiv taux Tin-Hungh ginv. Ih hnoi mbuo se panh pei benx da'nyeic nzunc orqc. Ih hnoi mbuo hiuv gorngv Ye^le^mi mv zeiz ninh ginv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh heuc ninh. Ninh nyei gong se ninh oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac bun ndau wuov I^saa^laa^en Deic-Bung orqc, yiem Ye^lu^saa^lem wuov. Ninh nyei hnyangx se yiem 600 taux 700 hnyangx. Hnangv naaic nor mv douc ziangh hoc se I^saa^laa^en Mienh leih go Tin-Hungh haic orqc, ninh mbuo mingh buoqc zaangc ga'nyiec nyei zienh, ninh mbuo mingh zoux ziex nyungc maiv puix Tin-Hungh orqc. Liuz naaiv aengx maaic ndau wuov zaangc miuc-fangx, aengx zoux maiv ziepc zuoqv nyei jauv, aengx ndau wuov zoux bieiv nyei mienh lengc jeiv douc waac mienh fai sai mienh yaac ndau wuov mv ziepc zuoqv. Mv deix jauv yietc zungv yiem ndau wuov Ye^lu^saa^lem cuotv Tin-Hungh cingx daaih paaiv fai ginv Ye^le^mi weic zoux naaiv kang gong hniev haic nyei gong weic ninh. Mv gunv ninh hnamv haic ninh nyei baeqc fingx mienh nyiemv jienv zoux gong 40 hnyangx nyei ziangh hoc orqc. Hnangv naaic, mv baac mbuo hiuv gorngv maiv gunv hnangv naaic yaac baac orqc, mbuo hiuv gorngv ei ziangh hoc nor mbuo buatc gorngv I^saa^laa^en zuqc guaatv mingh yiem 586 wuov hnyangx se Mbaa^mbi^lon, Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh orqc, gunv Mbaa^mbi^lon daaih nyei ziangh hoc orqc, guaatv yaac hoic mv norm mungv. Mv gunv ninh 40 hnyangx zoux Ziouv nyei gong ziepc zuoqv nyei, mv baac mbuo buatc I^saa^laa^en yaac mv goiv hnyouv. Mv deix jauv cingx daaih zoux bun ninh hnyouv mun haic orqc, weic ninh fu-sux Tin-Hungh. Mv baac mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ganh ginv ninh, Tin-Hungh ganh paaiv ninh zoux yaac hatc ninh zoux, mbuox ninh oix zuqc gorngv, oix zuqc kuinx, maiv gunv benx hungh diex fai benx douc waac mienh fai, ninh yaac oix zuqc gorngv, oix zuqc kuinx. Naaiv maaih buo nyungc dongh jiex daaih mbuo hoqc se Ziouv ginv. Da'nyeic se Ziouv paaiv fai hatc. Ih muonz mbuo mangc nyei se Ziouv caux jienv yiem. Hnangv naaic, mbuo hiuv gorngv Ziouv ginv ninh, yiem ninh yiem maa ga'sie, mv zeiz ninh ganh ginv, ninh, Ziouv yaac hiuv duqv ninh. Liuz lengc jeiv Ziouv ginv fai dingc jienv ninh weic zoux Ziouv nyei gong. Naaiv se benx longc jienv haic bun taux mbuo, dongh mbuo jiex daaih mbuo duqv gorngv zien Tin-Hungh ginv mbuo mouz laanh mienh, bun mbuo cuotv seix benx Iu-Mienh yaac ginv mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz nor mbuo a'hneiv muangx yaac goiv hnyouv sienx ninh, cingx daaih duqv ninh nyei njoux en yiem mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se jiex daaih orqc, liuz mbuo gorngv taux camv dauh yiem Ging-Sou dongh ninh mbuo Ziouv ginv ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo haiz haaix jangx ndau wuov mv puix duqv fai haaix jangx mv dunh yunh, mv baac Ziouv longc weic zuqc ninh mbuo a'hneiv bun Ziouv longc orqc. Weic naaiv Ziouv cingx daaih hatc fai Ziouv paaiv, maaih waac, paaiv waac bun ninh zoux nyei gong, zuqc douc waac bun mienh. Mv gunv benx ndau wuov haaix kang mienh, ninh oix zuqc gorngv, oix zuqc zunh. Weic naaiv cingx daaih gorngv mbuo yaac fih hnangv orqc, Ziouv ginv mbuo, mbuo zoux nyei gong, Ziouv paaiv mbuo zoux, hatc mbuo zoux nyei gong, mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv nyei zoux orqc. Maiv gunv ninh ndau wuov maiv gunv aqc fai maiv gunv mv oix zoux fai ni orqc, mv baac mbuo se gorngv Ziouv heuc mbuo zoux nor, mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo manc-manc suonc hnyouv nyei a'hneiv zoux jienv mingh orqc, weic Ziouv nyei gong. Naaiv se buatc benx hnangv Ye^le^mi nyei maengc. Ninh gorngv ninh haiz jangx mv haih gorngv haih zoux, mv baac Ziouv ganh bun ninh maaih waac gorngv. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv se gorngv mbuo maaih hnyouv bun Tin-Hungh longc, Maiv gunv dongh mbuo maiv haih zoux nyei, naaic se mbuo buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz, Ziouv nyei qaqv bun mbuo haih zoux duqv. Naaic mv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic fai mv zeiz mbuo nyei za'eix fai cong-mengh. Mbuo cingx daaih buatc Ziouv nyei qaqv oc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo ziouc haih gorngv, yietc zungv mbuo haih zoux duqv, mbuo haih benx mingh duqv, zoux duqv nyei naaic se mv zeiz mbuo ganh. Naaiv se Ziouv nyei hnamv yaac Ziouv nyei en. Mbuo cingx daaih maiv haih ceng-hlo, mbuo cingx daaih haih hiuv gorngv zanc-zanc laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv longc yaac paaiv Ziouv nyei gong bun mbuo zoux. Hnangv naaic jiex daaih naaiv se yietc zungv mbuo, ndo wuov, mbuo duqv hoqc hiuv oc. Jiex daaih nyei liuz naaiv, Ziouv paaiv nyei se maaih i ziex nyungc dongh Ye^le^mi duqv buatc se An^man Ndiangx nyei biouv. Naaic se biux mengh taux Ziouv oix bun ei jienv Ziouv hatc nyei waac weic I^saa^laa^en oix cuotv daaih zien oc, mv maaih haaix joux waac Ziouv gorngv liuz haih tuix bouc. Liuz aengx maaih norm ndo wuov caeng oc, mbueix jienv yiem baqv bung huin nzuonx daaih bun taux I^saa^laa^en. Naaic se maiv lauh Ziouv gorngv Mbaa^mbi^lon fai Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh oix daaih caangv oix hoic naaiv norm guoqv se I^saa^laa^en. Weic naaiv ndaangc deix jauv oix zuqc cuotv nor, Yiutai Mienh oix zuqc goiv hnyouv lorz Tin-Hungh. Naaic se Ziouv douc waac bun Ye^le^mi, ninh oix zuqc ei jienv naaic douc bun hungh diex, bun baeqc fingx oix zuqc goiv hnyouv, weic zuqc Ziouv oix dingc ninh mbuo nyei zuiz se gorngv ninh mbuo maiv goiv hnyouv. Hnangv naaic, longc jienv jiex ih muonz mbuo aengx borqv jienv se mbuo oix mangc taux da'faam ginc, dongh Ziouv Tin-Hungh ndo wuov ginv, ginv Ye^le^mi daaih fu-sux ninh. Liuz aeqv, I^saa^laa^en leih go Tin-Hungh, liuz maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo ndo wuov zoux zuiz. Hnangv naaic Yu^ndaa ninh mbuo zoux nyei zuiz maaih i ziex nyungc dongh mbuo ei jienv Ging-Sou mbuo caeqv daaih se dongh naaiv. Da'yietv, ndo wuov ninh mbuo zoux nyei ndo wuov yietc zungv orqv sic. Ging-Sou gorngv ninh mbuo zoux nyei yietc zungv orqv sic, ninh mbuo guangc Ziouv fai Ging-Sou gorngv guangc yie. Hnangv naaic ninh mbuo maiv zeiz zaangc dongh yietc dauh nduqc dauh zienh, nduqc dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. Ih zanc ninh mbuo jiez gorn mingh zaangc ga'nyiec nyei zienh, liuz aengx buov hung bun nyiec nyei zienh. Eix leiz maaih miuc-fangx daaih baaix, aengx zorqv ngongh gouv fai zorqv ziex nyungc daaih baaix. Naaiv se jiez gorn ndo wuov zaangc ga'nyiec nyei zienh, weic njiec baaix miuc-fangx. Mv deix yietc zungv dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv, maiv a'hneiv I^saa^laa^en weic zuqc ninh mbuo jiez gorn leih go Tin-Hungh, ninh mbuo nyei hnyouv jiez gorn leih go Tin-Hungh. Weic naaiv Ye^le^mi oix zuqc hnangv nor, ziepc zuoqv nyei kuinx 40 hnyangx, maiv gunv maiv maaih mienh muangx. Ging-Sou mbuo buatc gorngv, ndo wuov, naaiv norm guoqv maaih ndo wuov yietc zungv mienh camv nyei mv baac muangx haiz Ziouv nyei waac mv baac corc hnyouv ngaengc, hungh diex hnyouv ngaengc. Se gorngv mbuo beiv naaiv dauh Ye^le^mi caux Ni^naa^we Mungv, dongh Yonaa mingh zunh kuv fienx i norm mungv nor, ganh nyungc diqv dien oc. Ni^naa^we Mungv zien-zien mv zeiz Yiutai Mienh, benx Janx, mv baac naaiv norm mungv ninh mbuo haiz kuv fienx, ninh mbuo goiv hnyouv. Hungh diex, yiem hungh diex njiec taux ndo wuov baeqc fingx goiv hnyouv nzuonx lorz Ziouv. Mbuo cingx daaih buatc wuov Yonaa nyei lungh ndiev oc, wuov norm Ni^naa^we goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh korv-lienh. Mv baac naaiv zien-zien Yiutai Mienh, ninh mbuo horpc zuqc hungh hec muangx Ziouv nyei waac, horpc zuqc goiv hnyouv siepv, mv baac weic haaix diuc ninh mbuo hnyouv ngaengc? Ninh mbuo Yiutai Mienh mv baac maiv muangx Ziouv nyei waac, weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc zoux bun ninh mbuo hnyouv ngaengc. Yiem naaiv nor se gorngv mbuo beiv yie, bun yie haiz hnamv taux hnangv jangx mbuo Iu-Mienh fai mbuo sienx Ziouv nyei mienh, nzunc baav mbuo dongh seix liuz Tin-Hungh nyei mueix, hiuv deix Tin-Hungh nyei waac, nzunc baav norm gauh hoz benx mingh duqv norm gauh hoz dongh maiv sienx fai maiv haiz jiex kuv fienx nyei mienh. Maiv haiz jiex kuv fienx nyei mienh nor, yietv haiz ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Da'baav maaih hnangv naaic, mv baac da'baav hnyouv ngaengc maaih nyei. Mv baac ei mbuo beiv hnangv naaiv nor, mbuo za'gengh buatc Yiutai Mienh caux Ni^naa^we nor, mbuo buatc Yiutai Mienh nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx mv baac hnyouv ngaengc norm hoz. Mbuo cingx daaih buatc benx mingh duqv nyei da'baav sienx Ziouv nyei mienh za'gengh hnyouv ngaengc nyei oc, hnyouv gauh ngaengc. maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz, gauh aqc, maiv sienx Ziouv nyei mienh yaac maaih nyei. Hnangv naaic mbuo se hnamv orqc, liuz zaah jienv mingh mangc gaax. Mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh mv baac dongh muangx Ziouv nyei kuv fienx, haiz Ging-Sou nyei waac, norm-norm leiz-baaix mbuo mingh zuqc muangx fin-saeng njaaux Ging-Sou fai caux jienv zoux leiz-baaix, fai muangx dienx taaih, fai mingh yiem haaix muangx Ging-Sou nyei waac mv baac mbuo haiz haaix nor, mbuo haiz corc hnyouv ngaengc maiv kangv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac fai orqc. Hnangv naaic mv deix naaiv mbuo ganh oix zuqc lomh nzoih caux jienv hnamv mangc gaax. Se gorngv mbuo hnyouv ngaengc hnangv naaic nor, se da'beiv hnangv I^saa^laa^en naaiv caamx lungh ndiev ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac yiem ndau wuov Ye^le^mi daaih mv baac ninh mbuo za'gengh hnyouv ngaengc nyei orqc. Mv baac mbuo hiuv gorngv setv mueiz gengh buangh zuqc kouv. Hnangv naaic, tov Ziouv longc mv deix Ging-Sou orn mbuo hnyouv gorngv mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx orqc. Da'faam ginc mbuo buatc taux Ziouv ginv Ye^le^mi bun zoux Ziouv nyei gong. Ziouv paaiv ninh, hatc ninh zoux nyei yietc zungv gong liuz, lengc jeiv longc jienv jiex se ninh, Ziouv yaac orn ninh nyei hnyouv gorngv Ziouv caux ninh yiem. Naaiv se benx norm longc jienv haic bun taux mbuo oc. Se gorngv mbuo hiuv dingc Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo zoux nyei gong fai mbuo zoux nyei yietc zungv mbuo yaac duqv maaih hnyouv qaqv, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Ziouv dengv jienv mbuo oc. Hnangv naaic oix doqc diqv dien Ging-Sou ei naaiv oc. 17 yiemc, se gorngv mbuo Ye^le^mi mbuo maaih Ging-Sou haih koi caux jienv mangc duqv oc. Mv maaih nor mbuo lomh nzoih mangc naaiv duqv nyei oc. Yiem Ye^le^mi da'yietv zaang 17 jiez gorn oc, ninh gorngv, Mv baac Ye^le^mi aah, meih oix zuqc jiez daaih mbenc ziangx gorngv nzengc yie paaiv meih gorngv nyei yietc zungv waac. Maiv dungx laaix meih, laaix ninh mbuo gamh nziex. Maiv zeiz aeqv, nzauh heix yie bun meih yiem ninh mbuo nyei nza'hmien gamh nziex. 18 yiemc oc. Mangc maah! Yie ih hnoi bun meih hnangv norm wuonv haic nyei zingh, hnangv norm hlieqv-ndiouh, hnangv dongh siqv laatc, weic ngaengc jienv wuov norm deic-bung nzengc, nzengc se Yu^ndaa nyei hungh caux zoux hlo nyei mienh, sai mienh, liemh deic-bung nyei baeqc fingx. 19 yiemc. Ninh mbuo ziouc oix caux meih mborqv jaax mv baac maiv hingh meih, weic zuqc yie caux meih yiem, oix njoux meih. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Mv deix waac se orn Ye^le^mi nyei hnyouv camv haic, weic zuqc Tin-Hungh Ziouv caux yiem. Ging-Sou gorngv, Yie caux meih yiem, oix njoux meih. Weic naaiv, naaiv benx yietc norm longc jienv haic nyei yietc douc Ging-Sou. Yiem gorn Ye^le^mi da'yietv zaang mingh taux da'19 yiemc, da'yietv da'nyeic mbuo mangc taux Ye^le^mi nyei ndau wuov douh zong cuotv seix nyei jauv hnangv haaix, benx haaix dauh yiem haaix norm deic-bung liuz, da'feix yiemc cingx daaih Tin-Hungh gorngv ninh, Tin-Hungh ginv ninh, ginv ninh fai dingc ziangx aqv bun ninh ndaangc cuotv seix Ziouv oix longc ninh maengc. Liuz mbuo mangc jienv daaih mbuo buatc gorngv Ziouv ginv liuz Ziouv paaiv, paaiv gong bun ninh zoux. Setv mueiz daaih mv zeiz paaiv hnangv, mv baac Ziouv laengz caux jienv yiem. Mbuo hiuv duqv nyei fai gorngv mv joux waac mbuo jangx duqv I^maa^nu^en oc. I^maa^nu^en se dongh Ziouv Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen longc mv norm mbuox, longc mv norm eix leiz se Ziouv caux yiem zeiz oc. I^maa^nu^en se Ziouv caux dongh yiem. Mbuo mbenc Yesu cuotv seix zipv, bun cing Tin-Hungh yiem guangc tin-dorngh njiec daaih caux mbuo baamh mienh yiem. Cuotv seix benx baamh mienh yaac caux mbuo yiem. Mv daan yiem ga'hlen hnangv, mv baac ninh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Naaiv se I^maa^nu^en. Ye^le^mi nyei lungh ndiev, Tin-Hungh caux ninh yiem, bun cing gorngv ninh nyei ndau wuov Tin-Hungh zanc-zanc ziux goux yaac dorh ninh. Weic naaiv maiv dungx laaix ninh mbuo gamh nziex. Laaix haaix dauh, haaix dauh gamh nziex? Hungh diex, zoux hlo nyei mienh, sai mienh, aengx baeqc fingx naaic yietc zungv se hnangv nor doix-dekc leih go Tin-Hungh. Ye^le^mi se benx hnangv yietc dauh dongh souv jienv camv dauh biaa buanh mienh fai leih Ye^le^mi yietc dauh oix zuqc gorngv Tin-Hungh nyei waac nzunc baav haih mienh camv haih zoux bun ninh gamh nziex. Mbuo yiem ninh jaax hnoi nyei lungh ndiev yaac fih hnangv oc. Se gorngv mbuo oix souv wuonv ei Ging-Sou nyei waac, nzunc baav mbuo oix zuqc souv yietc dauh caux mienh camv fai nzengc camv mienh maiv buatc caux fai maiv a'hneiv. Mbuo zungv oix zuqc hnangv nor, oix zuqc souv wuonv. Hnangv gorngv mbuo nyei laangz, ziangh laangz mienh maiv gaengh sienx Ziouv ni oc, mbuo ganh nduqc dauh hnangv. Hnangv naaic mbuo zuqc souv nduqc dauh ziangh laangz mienh mbuo zoux nyei mbuo maiv haih zuotc. Fai nzengc camv mienh buatc caux nyei mv baac mv doix Ging-Sou, liuz nor mbuo zuqc souv wuonv nor, naaiv benx nor orn mbuo nyei hnyouv. Ye^le^mi ninh oix zuqc souv wuonv ei jienv Ziouv nyei waac, mv zuqc gamh nziex mienh camv, weic zuqc ninh hiuv gorngv Ziouv caux ninh yiem. Mienh muoz-doic, naaiv longc jienv nyei orqc bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc ei Ging-Sou nyei waac liuz aeqv, mbuo nyei laangz mienh fai mienh camv buatc maiv caux, maiv buatc caux fai maiv a'hneiv, mv baac se gorngv mbuo hiuv naaic benx Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc souv wuonv. Da'hnangv mbuo ih zanc Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn orqc, mbuo jiez gorn liepc ziex dauh dongh mbuo sienx horpc nyei jauv, mbuo souv wuonv. Gunv maaih ziex norm gorn gorngv fai, o, njaaux Ging-Sou hnangv naaiv, maaih ziex nyungc daaih, mv baac mbuo oix zuqc hnangv nor, oix zuqc souv wuonv Ging-Sou nyei waac. Mbuo funx Ging-Sou benx longc jienv, mbuo zuqc souv jienv wuonv. Cingx daaih maiv gunv mbuo souv wuonv nyei ziangh hoc hnangv nor, hnamv dauh mienh yaac maiv a'hneiv. Ye^le^mi lungh ndiev maiv haaix dauh a'hneiv ninh lorqc. Hungh diex hnamv daaih yaac maiv a'hneiv, camv dauh maiv a'hneiv weic zuqc ninh ei jienv Ziouv hatc nyei waac, kuinx hungh diex, kuinx baeqc fingx gorngv zuqc goiv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh oix dingc zuiz. Se gorngv mbuo gorngv naaiv nyungc waac ninh benx seix nyei waac mv baac aqc nyei, mv baac Tin-Hungh ganh caux ninh yiem oc. Ziouv oix bun ninh, oix bun qaqv ninh oc. Ei jienv Ging-Sou 18 yiemc. Hnangv naaic mbuo mangc taux norm fangx se waac daaih bun mbuo buatc taux hnangv jangx gorngv hlieqv-ndiouh aengx caux norm wuonv haic nyei zingh. Zingh se gorngv maaih laatc, bun cing gorngv benx wuonv nyei zingh. Hnangv naaic zingh mv deix laatc biux mengh gorngv Tin-Hungh caux yiem ndongc haaix wuonv hnangv ndiouh, hnangv hlieqv-ndiouh. Yie hnamv daaih ih jaax hnoi zoux laatc, hlieqv se wuonv haic nyei, zeiz haic, mv baac liuz aengx za'gengh benx hnangv norm wuonv haic nyei zingh, hnangv norm hlieqv-ndiouh oc, mv zeiz ndiangx-ndiouh. Ndiangx nor haih latv, gaeng haih gongx, mv baac hlieqv naaic, mbuo gomv biauv hlieqv mv haih gongx, longc duqv ziex hnyangx. Aengx hnangv nor, hnangv norm dongh siqv laatc. Naaic se dongh siqv laatc eix leiz mv maaih gaeng haih gongx. Eix leiz bun cing gorngv Ziouv caux yiem nyei mienh, ninh haih souv wuonv taux yietc liuz. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, mv baac Ziouv yietc liuz yiem. Naaiv za'gengh zien oc. Dongh yie mbuo jangx zuqc yie mbuo mingh ndau wuov E^fe^so Zingh wuov, mbuo mingh taux naaiv deix deic-bung buatc guoqv hnyouv mingh nzengc. Hnangv naaiv gorngv deic-bung mv maaih aqv, mv baac Tin-Hungh sienx Ziouv nyei mienh fai Tin-Hungh nyei mbuox caux maaih. Zien haic nyei Tin-Hungh caux yiem. Hnangv naaic se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc fai mbuo ei Ging-Sou nyei waac zoux nyei mienh, maiv zeiz gorngv maiv maaih la'nyauv nyei sic. Mv zeiz zanc-zanc baengh orn taaih baengh kuh yiem. Nzunc baav maaih la'nyauv nyei sic camv nyei. Nzunc baav maaih doix-dekc nyei jauv, mv baac mbuo hiuv gorngv se gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo ziepc zuoqv nyei zoux jienv mingh, jorm hnyouv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih la'nyauv nyei sic mv baac mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem. Naaiv longc jienv bun taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh. Mv daan mv zeiz fu-sux Tin-Hungh mv baac mbuo ganh nyei sienx fim oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih yiem mbuo nyei laangz ni, yiem mbuo nyei mungv, yiem mbuo nyei deic-bung ni oc, fai hmuangv doic gu'nyuoz mv gaengh sienx Ziouv, se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh sienx ndaangc, mbuo oix zuqc souv wuonv oc, weic zuqc Ziouv laengz Ziouv caux dongh yiem. Mbuo haih souv duqv wuonv yaac Tin-Hungh caux mbuo yiem. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv gorngv Ziouv Tin-Hungh ginv nyei mienh se hnangv Ye^le^mi, Ziouv hnangv haaix ginv ninh, Ziouv paaiv ninh, hatc ninh, liuz Ziouv yaac laengz caux ninh yiem. Hnangv naaic ndaangc oix nzutv zunv oc, oix nzutv zunv setv mueiz, oix maaih buo norm waac naaic, maaih buo norm waac naaic. Gorngv da'yietv, Ziouv ginv meih cuotv seix benx Iu-Mienh weic zoux haaix nyungc? Mbuo se hnamv mangc gaax, naaiv se benx waac naaic. Mbuo mv duqv ginv cuotv seix benx Iu-Mienh. Yie ganh yaac mv duqv ginv cuotv seix benx Iu-Mienh oc. Tin-Hungh ginv ndaangc bun yie cuotv seix benx Iu-Mienh, yaac aengx bun yie cuotv seix benx Iu-Mienh yiem Taiv deic. Yaac mv bun yie cuotv seix benx Iu-Mienh yiem Meiv Guoqv fai yiem Janx-Zei Guoqv, mv baac Tin-Hungh ginv bun yie cuotv seix benx Iu-Mienh yiem Taiv deic. Liuz mbuo ni oc, Tin-Hungh ginv meih cuotv seix yiem, benx mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Zong Guoqv fai Meiv Guoqv, Janx-Laauv, weic zoux haaix nyungc? Naaiv se mbuo ganh dau oc. Sienx gorngv Tin-Hungh oix, Tin-Hungh maaih mouz deic weic mbuo mouz laanh mienh, dongh cuotv seix benx Iu-Mienh, liuz yiem njiec dongh Tin-Hungh bun mbuo yiem nyei guoqv. Naaic mv zeiz mbuo ginv, mv baac Tin-Hungh ginv daaih. Ye^le^mi, Tin-Hungh ninh mv duqv ginv cuotv seix benx Yiutai Mienh, yaac mv duqv ginv cuotv seix yiem 600 taux 700 m'deix lungh ndiev nyei ziangh hoc. Naaic se Ziouv bun ninh cuotv seix, ginv ninh, bun ninh cuotv seix naaic norm ziangh hoc weic I^saa^laa^en leih go Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ginv ninh weic longc. Fih hnangv nyei, Ziouv ginv meih ginv yie, dongh bun mbuo cuotv seix naaiv deix lungh ndiev, Tin-Hungh maaih za'eix weic longc mbuo nyei maengc. Da'nyeic norm waac naaic, Ziouv paaiv fai hatc meih zoux haaix nyungc? Da'yietv se gorngv mbuo hiuv gorngv Ziouv ginv mbuo cuotv seix benx Iu-Mienh liuz, yiem mbuo nyei deic-bung ih zanc. Liuz da'nyeic norm waac naaic se naaic gaax, Ziouv paaiv fai hatc meih zoux haaix nyungc? Mbuo mouz laanh mienh hnamv daaih dauh dauh Tin-Hungh oix mbuo longc mbuo, oix longc mbuo nyei maengc ei Ziouv zeix mbuo daaih. Hnangv naaic, mbuo mangc gaax oc, Ziouv oix meih zoux haaix nyungc? Maiv gunv hlo faix, mv zeiz gunv, mv zeiz zoux fin-saeng, mv baac ih zanc mbuo zoux nyei se zoux haaix nyungc? Mv zeiz dauh dauh benx haengh douh fai mv zeiz dauh dauh zoux fin-saeng goux jiu-baang. Mv baac Ziouv maaih nyei gong bun mbuo zoux ih zanc, dongh mbuo zoux jienv nyei fai nqa'haav hingv Ziouv oix bun mbuo zoux haaix kang ndau, haaix kang gong, mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei za'eix, ziepc zuoqv nyei zoux hnangv Ye^le^mi oc. Da'faam norm waac naaic se Ziouv ginv nyei mienh, Ziouv caux jienv yiem oc. Liuz naaiv waac naaic se hnangv haaix? Waac naaic se Ziouv caux mbuo yiem, oix caux mbuo yiem nyei, mv baac mbuo caux Ziouv yiem nyei fai oc? Mbuo duqv caux Ziouv yiem nyei fai? Se gorngv caux Ziouv yiem nyei mienh, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, mbuo mingh nyei dorngx, dongh Ziouv mingh hnangv oc. Haaix norm dorngx Ziouv mv mingh, mbuo yaac mv mingh. Haaix joux waac Ziouv mv gorngv, mbuo yaac mv gorngv. Haaix norm dorngx mbuo mv horpc zuqc hnamv, dongh Ziouv mv bun mbuo hnamv, mbuo yaac mv horpc zuqc hnamv. Naaic se Ziouv caux yiem, bun cing gorngv Ziouv gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo nyei nzuih. Naaiv se Ziouv caux yiem. Mbuo yaac zuqc caux Ziouv yiem oc. Hnoi jiex hnoi zuqc caux Ziouv yiem, mbuo cingx daaih haih maaih qaqv, maaih Ziouv nyei, ndo wuov, Singx Lingh gunv dorh mbuo, mbuo haih zoux Ziouv nyei gong nqoi hnyangx jangv jienv mingh oc. Weic naaiv se oix nzutv zunv hnangv naaiv oc, gorngv Tin-Hungh ginv Ye^le^mi fu-sux ninh weic mbuo, Tin-Hungh yaac ginv mbuo Iu-Mienh weic zoux Ziouv nyei gong, bun mbuo lomh nzoih caux jienv sienx nyei mienh duqv juangc jienv, ndo wuov, lomh nzoih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh yaac bangc Tin-Hungh nyei qaqv, duqv caux jienv lomh nzoih fu-sux Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh juangc jienv muangx naaiv deix Ziouv Ging-Sou nyei waac. Nor mbuo bun nzuonx ziangh hoc zanc fin-saeng tengx dorh liuz maaih fin-saeng camv dauh aengx tengx jienv borqv liuz maaih deix oc Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic se gorngv nzengc mbuo naaiv oc, fin-saeng aac. O, laengz zingh jiex fin-saeng oc. Laengz zingh fin-saeng gengh njaaux duqv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz longx haic. Hiuv duqv gorngv mienh muoz mbuo yietc zungv mbuo yaac zimh jienv mbuo Iu-Mienh dienx taaih, yaac gengh liouh hnyouv zimh muangx jienv dienx taaih mingh, muangx fin-saeng zunh doz njaaux jienv Ging-Sou Ziouv nyei waac mingh, bun mbuo mangc gaax Ziouv heuc fai Ziouv ginv Ye^le^mi daaih zoux haaix nyungc. Mbuo ni mbuo mouz dauh mbuo yaac daaih fih hnangv nyei. Sienx gorngv mbuo mv gaengh yiem maa nyei ga'sie cuotv seix, Ziouv jaa-ndaangc ginv ziangx mbuo aqv. Ziouv ginv mbuo daaih, mbuo cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen zoux haaix nyungc. Zanc mbuo zuqc jangx gorngv hiuv duqv gorngv ndaangc mbuo wuov douc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, saa mbuo nyei maengc mingh bun Saadaan, bun mienv, bun zuiz longc douc mbuo nyei maengc mi'aqv. Ih hnoi mbuo aengx duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ih zanc mbuo nyei maengc yiem maaih yietc douc yiem naaiv lungh ndiev, zaih deix nziouv deix, mbuo oix zuqc ganh gaanv nyei jorm hnyouv ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Oix zuqc muangx Ging-Sou nyei waac, dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv daaih yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv Ye^le^mi yietc dauh yaac daaih fu-sux Tin-Hungh, yiem jienv baamh gen, yiem jienv zuiz mbu'ndongx qangx, gengh mv zeiz hungh haic. Ninh zungv oix zuqc njiec qaqv borngz ziex nyungc, borngz ziex nyungc. Gengh mbuo buatc gengh maaih nyungc zeiv longx haic bun taux mbuo. I dauh fin-saeng die aac, mangc gaax yaac fuqv fin-saeng die mbuo mangc gaax. Ih muonz haiz Jiem En fin-saeng zunh doz jiex daaih, maaih haaix norm dorngx aengx haiz orn duqv hnyouv fai Jaa Tipv. O, sai-diex aac. Maiv nyungc tipv mbuo gengh haiz jiex benx fin-saeng jaax duqv mengh yaac gorngv duqv daaih hungh hec jangx oc. Da'yietv Tin-Hungh ginv, da'nyeic Tin-Hungh paaiv gong bun ninh zoux, da'faam Tin-Hungh laengz caux jienv ninh yiem taux ninh zoux ziangx. Gengh orn hnyouv haic gorngv nduov Ye^le^mi gengh ziepc zuoqv nyei zipv duqv Tin-Hungh paaiv ninh, ninh gengh eix jienv wuov zoux taux ziangx. Mv gunv benx gong aqc, Tin-Hungh zungv jiex ndaangc mbuox ninh gorngv, deix mienh nduov hnyouv ngaengc, mv haih goiv hnyouv, nduov ninh nduov daaih zuqc gorngv dongh ninh horpc zuqc gorngv nyei, nyiemv jienv, nyiemv lorqc nyei gorngv, gorngv gorngv, nduov mienh camv gorngv ninh yie haic, yie haic. Ninh se yie se mv zeiz weic zuqc nduov haaix nyungc, yie se weic zuqc ninh gengh tengx ninh mbuo gamh nziex, tengx ninh mbuo nzauh, nzauh taux ninh mbuo zoux nyei zuiz nduov Tin-Hungh zungv mbenc jienv bun ganh norm deic-bung daaih mborqv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo se aengx hnyouv ngaengc jienv, mv kangv goiv hnyouv, zoux jienv mingh. Mv baac taux Ye^le^mi se benx ziepc zuoqv nyei bou, mv gunv haaix aqc, mv baac ziepc zuoqv nyei liuc leiz dongh Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong, zoux taux ziangx naaiv gengh orn duqv hnyouv haic. Ziex nzunc mbuo, mbuo sux Tin-Hungh oc, mbuo gorngv taux gorngv, o, zoux dangh haiz cuotv nduov mengh dauh cuotv wuov gong hlo haic la'haaix nor, mbuo nziex haiz maaih hnyouv qaqv hnangv, mv baac zoux dangh maiv mienh goiv hnyouv nor, nziex mbuo deix mv maaih hnyouv qaqv, tuix bou, gorngv, o, yie kouv haic aqv, yie tuix bou haic, yie zoux gau haiz mv cuotv nyungc naaic nduov, haiz ganh mv zic sin aqv. Mv baac mv horpc zuqc hnangv nor, mbuo horpc zuqc hnangv Ye^le^mi lorqc. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux mbuo gengh ziepc zuoqv nyei zoux. Liuz aeqv, nduov ninh cuotv daaih nyei biouv naaic benx Tin-Hungh nyei buonc aqv, Tin-Hungh nyei buonc, Tin-Hungh ganh liuc leiz. Nduov benx orn hnyouv nyei jauv, laengz zingh saeng camv haic oc. O, laengz zingh yaac bun sai-diex oc. Gu'liepc sai-diex naaiv, muangx liuz Jiem En Saeng zunh doz jiex liuz, mangc gaax maaih nyungc orn duqv hnyouv fai maaih nyungc jaa tipv oc, sai-diex. O, laengz zingh nduov Jiem En Saeng camv ga'lorqc nduov mbenc deix Ging-Sou gorngv taux Ye^le^mi nyei jauv. Yie hnamv daaih mbuo maaih ziex dorh mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo mv jangx taux gorngv, o, Ye^le^mi naaic hnangv fin-saeng gorngv nor, ninh yiem maa nyei ga'sie Tin-Hungh jiex ndaangc ginv ziangx ninh aqv. Liuz ninh maaih gong mbenc ziangx bun ninh, nduov mbuo dauh dauh daaih hnangv naaic nyei lorqc. Mbuo maiv gaengh cuotv seix, Tin-Hungh daaih ginv ziangx mbuo benx ninh nyei mienh mi'aqv. Liuz ninh nyei gong naaic yaac za'gengh, Ye^le^mi nyei gong naaic yaac za'gengh aqc gau, za'gengh gamh nziex nyei. Mbuo ninh zoux nyei gong yie hnamv daaih, mbuo maaih ziex dauh haaix zanc wuov mbuo nyei fin-saeng fai mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox fai dorh jiu-baang nyei mienh heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo maaih camv nyei oix hnangv ninh gorngv, gorngv mbuo lunx haic fai lunx nor mbuo yaac nzengc mv nangc gorngv lorqc, mbuo daaih gorngv, o, yie mv haih zoux naaiv, yie mv haih zoux wuov, mbuo oix hnangv nor jaiv sin nyei. Mv baac mbuo yietc kang buatc yietc kang naaic, Tin-Hungh gorngv nzengc bun ninh mi'aqv, muoqv ninh nyei mbu'nzuih, muoqv ninh nyei sin lorz haaix bun ninh mv zeiz dongh lunx wuov dauh aqv, mv zeiz gorngv ninh mv haih gorngv waac nyei mienh aqv, ninh haih gorngv nyei, Tin-Hungh tengx ninh nyei. Liuz mv baac yie haiz gauh aqc jiex, gauh gamh nziex jiex nyei nor, yiem 17 yiemc wuov, nduov, jangx saeng doqc liuz mv baac aengx doqc nzuonx bun mbuo muangx oc. Ninh gorngv, mv baac Ye^le^mi aac, meih oix zuqc jiez daaih mbenc ziangx gorn, mbenc ziangx gorngv nzengc yie paaiv meih gorngv nyei yietc zungv waac. Maiv dungx laaix ninh mbuo gamh nziex. Mv zeiz aeqv, nzauh heix yie bun meih yiem ninh mbuo nyei nza'hmien gamh nziex. Mbuo dauh dauh mbuo oix, mbuo se gorngv maaih mv gaengh Ging-Sou daaih donv mbuo nor, mbuo za'gengh ziex nzunc mbuo hnangv nor. Mbuo zunh doz mienh yiem mbuo ganh nyei jiu-baang maaih deix ih zanc naaiv mv haiz ninh, mv haiz maaih fin-saeng maiv zunh doz gorngv taux zuiz nyei jauv, mv gorngv taux ndo wuov horpc zuqc zorc horpc zuqc tiuv nyei jauv. Naaiv benx buonc hnangv nor gamh nziex mi'aqv. Zeiz nyei lorqc. Ye^le^mi, Tin-Hungh heuc ninh daaih mingh douc waac bun ninh nyei yietc fingx nyei Yu^ndaa Fingx nyei mienh. Mv baac mbuo ni, mbuo nor, Tin-Hungh heuc mbuo daaih, maaih deix yiem mbuo gauh camv nyei, yiem mbuo ganh nyei jiu-baang, hnangv ninh douc waac bun ninh ganh nyei, yiem ninh ganh nyei fingx Yu^ndaa Mienh naaic. Maaih deix mbuo yiem maiv sienx nyei mienh camv nyei mbu'ndongx, hnangv jang Mienh fin-saeng gorngv nor, liuz nor, Tin-Hungh jiex ndaangc gorngv ziangx naaiv nyei heuc mbuo maiv dungx gamh nziex. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong, paaiv bun mbuo gorngv nyei waac mbuo oix zuqc gorngv nzengc. Se gorngv mbuo gorngv nzengc nor, maiv gunv mbuo gamh nziex ninh mbuo nyei, mbuo youx nyei, mbuo maiv oix nyei, mv baac mbuo gorngv naaic Tin-Hungh oix beu jienv mbuo, Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem. Mv baac se gorngv mbuo maiv gorngv dongh Tin-Hungh paaiv mbuo gorngv nyei waac nor, Tin-Hungh, mbuo gamh nziex naaic deix mienh, ga'hlen nyei mienh, baamh gen nyei mienh nor, Tin-Hungh oix bun mbuo yiem ninh mbuo nyei nza'hmien zuqc gamh nziex nyungc. Naaiv se gamh nziex nyei waac nyei, gamh nziex nyei waac, mv baac yaac orn mbuo nyei hnyouv nyei waac bun mbuo gorngv aqc nyei dorngx, gamh nziex nyei dorngx, mv baac mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv hnangv jang Jiem En fin-saeng njaaux mbuo gorngv oix zuqc souv orqc. Mbuo ganh yaac oix zuqc souv, mbuo ganh nduqc dauh yiem yietc laangz mienh nyei mbu'ndongx fai, yietc norm jiu-baang nyei mienh mbuo ganh oix ei Ging-Sou gorngv fai, yiem haaix norm dorngx yaac baac mbuo jangx jienv hnangv nor, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac gauh jienv jiex, mbuo gamh nziex dongh wuov doix-dekc, dongh wuov Tin-Hungh nyei jauv, doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo oix ei Tin-Hungh nyei jauv aqv, ninh mbuo yaac doix-dekc mbuo oix zuqc haeqv mbuo nor, mbuo jangx jienv mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh tengx mbuo orqc. O, hnangv naaic laengz zingh camv oc, tov Tin-Hungh tengx oc. Laengz zingh fin-saeng die oc. Laengz zingh Jiem En fin-saeng oc, zunh doz jiex liuz aengx duqv i dauh fin-saeng die maaih wuov orn duqv hnyouv, orn hnyouv nyei waac. Mienh muoz aac, jangx jienv oc, jangx jienv. Mbuo hnamv taux Ye^le^mi yietc dauh za'gengh, ninh nyei maengc za'gengh maaih nyungc zeiv, kuv nyungc zeiv bun mbuo zuotc, bun taux mbuo ih hnoi jaax hnoi mbuo zoux Ziouv nyei bou, zoux jiu-baang nyei gong-mienh fai yietc zungv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Weic zuqc Ye^le^mi ninh hiuv duqv weic zuqc haaix nyungc, ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh hiuv duqv gorngv sic se gamh nziex nyei, mv baac hiuv duqv gorngv ninh zungv, ninh nyei maengc hiuv duqv gorngv yiem Tin-Hungh nyei buoz, maiv gunv ninh ziangh fai daic, ninh oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ninh oix zuqc tengx Ziouv douc waac weic bun Ziouv nyei baeqc fingx. Maiv gunv ndongc haaix aqc, maiv gunv ndongc haaix aqc, ninh oix zuqc zoux taux ziangx. Mbuo hnamv taux Ye^le^mi se gorngv, da'yietv yie mbuo zaah mangc se gorngv mbuo hnamv taux Ye^le^mi nyei maengc naaic, ninh da'yietv ninh hiuv duqv ninh se Tin-Hungh ginv ninh daaih. Da'nyeic ninh hiuv duqv Tin-Hungh paaiv gong bun ninh. Da'faam ninh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux taux ziangx ninh nyei seix jomc. Ninh mv zeiz hnangv wuov zoux hnangv nyungc baav mienh wuov zoux taux ndaamv-jauv ndaamv-jung guangc jienv wuov nyungc mienh, weic zuqc ninh gamh nziex Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh longx, ninh cingx daaih, ninh nyei maengc ninh cingx daaih yietc seix fu-sux taux ninh nyei seix jomc weic bun Ziouv. Naaiv za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic, mienh muoz. Mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou jiex daaih taux naaiv, Jiem En Saeng aac, maaih haaix dauh fiev fienx daaih, maaih heuc mbuo daux gaux weic nyei fai, Saeng aac? Maaih camv nyei oc. Hnangv naaiv yie fungx cuotv liuz nor, fin-saeng tengx doqc oc. Dauh naaiv Jiem Yangh Fin oc. Jiem Yangh Fin leiz se dauh wuov, dauh Jiem Fin gorx fai, fai ganh dauh yaac mv hiuv aqv. Mv dauh benx leiz-yangh mienh saah? Ninh gorngv taux oc, baengh orn hnoi oc, fin-saeng aac, yie tov Ziouv ceix en ceix fuqv fin-saeng mbuo oc. Yie yaac laengz zingh fin-saeng mbuo tengx yie daux gaux, Weic yie tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Hnangv nor se mbuo oix zuqc daux gaux tov Ziouv tipv ninh, tengx ninh hnangv. Mv baac ninh mv gorngv taux gorngv ninh maaih haaix nyungc baengc orqc, mv gorngv taux ninh maaih nyungc baengc, se mbuo daux gaux weic ninh, ninh yaac maaih buonc daux gaux weic mbuo. Se laengz zingh oc, laengz zingh gorx camv. Hnamv daaih wuov jiex daaih mbuo duqv tengx daux gaux weic wuov orqc. Mbuo duqv daux gaux weic jiex daaih ninh duqv baengc longx orqc. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Aengx jiex mingh oc. Dauh naaiv heuc wuov Mbaix Goiv, leiz se Faix, Faix Goiv. Ninh Janx-Zei waac se mbuo Mienh waac se Faix Goiv. Ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo, mbuo se hnangv daux gaux, daux gaux fai fiev yaac maiv nangc hienx oc. Yie yaac zipv, yie yaac butv baengc. Fiev deix janx-nzaangc, mienh nzaangc, janx-nzaangc zorpc jienv yiem mun yaac duqv zipv. Zipv doqc mv nangc bieqc hnyouv aqv. Hnamv daaih ninh mv nangc longx, ninh mv nangc longx, ninh mv nangc longx. Daux gaux weic se gorngv mienh muoz fiev oc, maaih maanc fiev mienh nzaangc fiev bun ninh longx deix, mbuo yaac, yie mbuo laaic mv nangc haih doqc. Naaiv, dauh dorc nor buatc ninh mv fiev mv baac ninh fungx zanc-zanc fungx mba'nziu, fungx biangh a'hneiv caux mbuo oc. Naaiv juangc se Kaeqv Fongc oc, Kaeqv Fongc. Bun mba'nziu bun biangh laaix. Dauh Mbaix Goiv naaiv, ninh fiev nzunc naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv bun biei dauh fin-saeng mbuo baengh orn nyei oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh sieqv fun. Dauh naaiv Yienx oc, dauh Yienx, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Giduc Yesu ceix en, ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Laengz zingh dauh Yienx oc, fih hnangv nyei oc. Naaiv, dauh naaiv Ndaangc Muic Faam, ninh gorngv Aamen. Se laengz zingh Ziouv, Aamen, hnamv daaih longx aqv oc, mv maaih nyungc. Naaiv fih hnangv nyei, bun nzunc jangx daaih jouh fongc, jouh fongc. Dauh naaiv Ndaangc Baaux, Ndaangc Baaux. Ninh gorngv zorqv yie fin-saeng oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng mbuo. Zinh camv mbuo tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo longx haic aqv. Jiex daaih ninh gorngv taux ninh gorngv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh oc, fih hnangv nyei, tov Ziouv ceix fuqv bun. Ziouc Hin, dauh naaiv Ziouc Hin. Ziouc Hin, ok. Dauh naaiv, dorc Lai oc, dorc Lai Gueix, dorc Lai Gueix ninh gorngv Aamen oc, laengz zingh dorc Lai Gueix, Aamen. Ndaangc Biauv fih hnangv nyei, ninh gorngv, Ziouv ginv yie cuotv seix yiem Janx-Zei Guoqv, benx Iu-Mienh, zeiz nyei. Longx aqv oc, laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic zuqc lorz ganh Ziouv bun mbuo cuotv seix benx Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv zuqc Ziouv paaiv nyungc gong zoux gunv zoux oc, gunv jorm hnyouv zoux. Jangx taux gorngv oc, jangx taux gorngv dongh wuov, oix zuqc gorngv ndaangc, yie tov zuiz mv gorngv ndaangc. Daaih bun wuov yaac fuqv sai-diex tengx daux gaux weic mienh muoz oc. Dongh jangx mbuo gorngv daaih se yietc zungv mienh muoz se fiev waac laengz zingh ninh mbuo fiev daaih daux gaux ceix fuqv bun mbuo hnangv. Maaih dauh wuov ninh gorngv se maaih dauh fun wuov mbuo ninh se qiemx zuqc daux gaux weic ninh nyei baengc wuov, heuc Goiv wuov oc. Mbuo, ninh fiev daaih mbuo mv nangc mengh baeqc wuov. Hnangv naaic liuz, liuz saah, fin-saeng aac? Maaih i ziex norm oc. Ziex norm daaih dongh wuov dauh Ndaangc Baaux wuov. Ninh gorngv naaiv douc Ging-Sou, naaiv douc Ging-Sou orn duqv dauh dauh Ziouv nyei bou camv gau. Fih hnangv nyei yaac orn duqv Ziouv nyei bou, yaac orn duqv jiu-baang doic camv nyei oc. Dauh naaiv Zuangx oc, Bienh Zuangx, gorngv laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh fin-saeng. Tov fin-saeng mbuo dauh dauh daux gaux weic yie. Yie 10 cie butv zaux mun, zaux mun, mbiaatc jorm, yiem, ninh gorngv yiem naaiv ndie, ninh gorngv ndie, mbuo daux gaux weic liuz ninh 10 cie oc, zaux haaix zanc yaac jorm mbiaatc. Yaac fu-sai dieh tengx fiev jienv dauh naaiv mv zuangx, mv zuangx. Daaih zaux saan oc, zaux saan, ninh gorngv zorqv yie buo dauh, buo dauh fin-saeng oc. Yie heuc Zeux oc, Zeux Guei Zou. Yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie nyei m'nqorngv mun, bueix maiv njormh, bueix mv njormh, mingh ndie-sai wuov corc zorc maiv gaengh longx, maiv gaengh longx dangx. Dauh naaiv, daaih Guei Zou oc, Zeux Guei Zou. Dauh ziqc ninh aqv, ninh gorngv Aamen, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv, yietc zungv fin-saeng camv oc. Naaiv i dauh qiemx zuqc daux gaux weic. Cuotv liuz laaic se yaac fuqv sai dieh aac, mbuo aengx fiev jienv daux gaux weic taux wuov yie naaiv dongh wuov dauh Zanc Zou oc, Zanc Zou fin-saeng, ih zanc ninh za'gengh butv wuov cancer nyei baengc yiem ninh nyei hlan oc, zanc za'gengh kouv gau oc, daux gaux tov Ziouv korv-lienh ninh. Daaih ninh nyei baengc za'gengh yiem baamh gen yiem wuov hnoi, yiem wuov hnoi jiex wuov hnoi hnangv gengh. Zanc Zou fin-saeng. Tov yaac fuqv fin-saeng jaa jienv wuov Naaiv Waanc yiem Sainyabuli wuov dauh, tov daux gaux weic ninh, Naaiv Waanc nziex wuov. Naaiv Waanc, Naaiv Waanc. Naaiv Waanc. Tov sai dieh tengx daux gaux weic zanc yiem naaiv jiu-baang maaih butv wuov baengh mbai, baengh mbai nyei mienh, maaih dauh heuc Guei Seng, Guei Seng. Ninh yaac butv baengh mbai. Liuz wuov Saeng Nernh, Saeng Nernh dongh wuov wuonh doqc fin-saeng nyei die wuov Saeng Nernh, yaac butv baengh mbai, mv gaengh longx. Ih zanc se wuonh doqc fin-saeng nyei die se aengx gauh henv deix, aengx yangh duqv deix jauv. Ih zanc se yiem biauv se daaih ganh naaic mbiaauc jiex biauv daaih zoux leiz-baaix duqv aqv, mv baac corc mv haih henv duqv. Daux gaux weic ninh. Naaic juix ziangh hoc bun sai dieh doix tengx daux gaux oc. Naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Diex Ziouv aac, yie mbuo hneiv haic wuov duqv maaih qangx duqv juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac, yaac duqv zipv Tin-Hungh nyei doz. Orn ninh mbuo nyei hnyouv njaaux yie mbuo, tengx yie mbuo mengh baeqc taux Tin-Hungh nyei za'eix, zungv oix longc yie mbuo dauh dauh weic benx Ziouv nyei bou, ginv yie mbuo, paaiv yie mbuo maaih qangx duqv zoux hlo jiex cing-nzengc jiex nyei gong, se benx zunh Ziouv nyei doz, Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo duqv hoqc liuz, yie mbuo duqv juangc jienv dorh yie mbuo nyei gorx-youz dongh maaih zinh naanc maaih baengc jiu bun Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv, juangc jienv gapv sienx fim, gapv hnyouv daaih tov Tin-Hungh, ziouc Tin-Hungh tengx korv-lienh deix mienh muoz oc. Ziouv aac, la'goiv dongh ninh gorngv ninh butv baengc hniev, yie mbuo mv hiuv duqv ninh haaix nyungc, baac Tin-Hungh hiuv nyei. Ziouv aac, Tin-Hungh zungv buatc, Tin-Hungh yaac mangc duqv haiz ninh daux gaux jouh nyei waac, yaac duqv hiuv taux ninh nyei hnyouv maaih qiemx zuqc jauv. Yie tov zuiz njiec bun Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv yaac hatc maaz oc. Dorh ninh jangx taux Ziouv nyei qaqv, ninh jiu njiec bun wuov yie mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux, se sienx gorngv daux gaux nyei qaqv haih jauv zorc duqv ninh. Naaiv yie mbuo tov ziouc Ziouv Tin-Hungh nyei lingc nyei qaqv tengx zorc ninh oc. Ziouv aac, daux gaux weic wuov maaih dauh dongh wuov ninh gorngv ninh ndorpc cie zoux mun. Ziouv aac, yie la'kuqv ninh mbuo, baac meih Ziouv Tin-Hungh la'kuqv ninh. Ziouv aac, Ziouv zungv oix tengx ninh zorc longc ninh nyei buonv-sin, bun ninh aengx longx nzengc mingh, aengx haih duqv da'nqaang zoux gong hnangv loz nor oc. Ziouv aac, yie mbuo sienx dingc meih nyei qaqv, meih nyei hatc maaz, meih nyei lingc oc. Yie mbuo yaac daux gaux weic wuov Naaiv Waanc Diex dongh wuov ninh qiemx zuqc meih Ziouv Tin-Hungh zorc ninh, nyei baengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh zorqv nqoi ninh nyei baengc, zuqc ninh maaih nduov wuov henv jienv faaux, bun ninh buonv-sin wangc siangx, borngz duqv hingh, bun ninh nduov wuov maaih qaqv nyei, nduov wuov maaih sienx fim, maaih noic, bun ninh duqv buatc Tin-Hungh domh qaqv yiem deix jauv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo yaac daux gaux weic naaiv mienh muoz dongh yiem wuov Dangh Longx Se nyei jiu-baang, maaih butv baengc baengc mbai. Diex Ziouv aac, naaiv Gu Seng dauh naaiv nduov wuov, yie mbuo tov tiuv juix ninh bun Ziouv Tin-Hungh, bun ninh nduov wuov nyei buonv-sin, nduov wuov butv baengc mbai wuov, bun ninh zaux ninh nyei jaan, bun ninh nyei sin se henv jienv faaux. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, bun ninh nziaamv-saav henv jienv faaux, bun ninh buatc Tin-Hungh nyei qaqv tengx ninh, bun ninh maiv nyiemc sueih, laengz nduov wuov longc sienx fim, souv jiez sin daaih yangh jauv, nduov wuov borngz jienv mingh taux duqv aengx longc da'nqaang nzengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo daux gaux weic nduov wuov Saeng Nernh fih hnangv nyei. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh yaac benx baengc mbai, nduov wuov laengz zingh Ziouv bun ninh buatc aengx longc jiez daaih, nduov wuov tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv bun ninh nduov wuov haih longc nzengc mingh. Zaangc Diex Ziouv aac, nduov wuov bun ninh aengx da'nqaang daaih haih zoux duqv gong yangh jauv, nduov wuov longx nyei, aengx hingv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov fingx ninh, famv fingx ninh nyei buonv-sin, henv jiez sin daaih. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo daux gaux Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv benx mbuo ndie-sai, yie mbuo daux gaux weic nduov wuov Zanc Zoux fin-saeng, dongh ninh benx wuov cancer yiem ninh nyei nduov wuov hnyouv gu'nyuoz. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh, mbuo sienx dingc Ziouv nduov wuov, maiv maaih haaix nyungc dongh wuov meih zoux duqv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, benx Ziouv za'eix, Ziouv zungv haih zoux duqv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh bun ninh nduov wuov dongh naanc camv. Zaangc Diex Ziouv aac, benx Ziouv Tin-Hungh nyei hnoi za'eix bun ninh duqv hitv buonc caux Ziouv, yaac tov Tin-Hungh bun ninh nduov wuov haih duqv mingh caux Ziouv yiem. Ziouv Tin-Hungh za'eix bun ninh haih duqv longx daaih, bun yietc zungv duqv buatc Tin-Hungh lingc nyei qaqv. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh zungv haih zoux duqv. Longx daaih oc. Zaangc Diex Ziouv aac, mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh juix ninh mbuo zungv bun Ziouv. Zaangc Diex Ziouv aac, mv deix mienh muoz dongh maaih baengc nyei, deix camv dauh nyei dongh wuov mv duqv fiev daaih tov, mv baac Ziouv aac, Ziouv buatc ninh mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc, ninh mbuo tov juix jienv bun Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv nyei en nyei lingc tengx jienv Ziouv nyei naamh nyouz, duqv zipv Ziouv nyei hatc maaz zorc ninh mbuo. Mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Hnangv nor se laengz zingh Ziouv dorh jienv bun mbuo ih muonz duqv bieqc mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih, yaac duqv jiem en fin-saeng njaaux Ging-Sou za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc njiec aqv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo liouh hnyouv juangc jienv muangx dienx taaih yaac muangx fin-saeng zunh doz juangc jienv hoqc Ging-Sou. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mba'naaiv aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux guon, guon mbuo nyei ziangh hoc oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo ih muonz za'gengh maaih ziangh hoc longx haic duqv daaux nqaang nzuonx daaih yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih, bun yie mbuo duqv juangc jienv nor duqv haiz jiem en fin-saeng njaaux Ging-Sou za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv camv haic. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh bun Singx Lingh dorh yie mbuo, yaac tengx jienv bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih longc zoux gorn-ndoqv, bun yie mbuo yiem seix zaangc bun yie mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh taux mbuo nyei seix jomc yiem naaiv baamh gen. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv njiec bun fin-saeng mbuo, yaac ceix fuqv njiec bun yietc zungv dongh mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo jorm hnyouv liouh hnyouv muangx jienv, zimh muangx jienv dienx taaih nyei mienh, bun ninh mbuo yaac jorm hnyouv muangx dienx taaih, bun ninh mbuo yaac haih muangx duqv bieqc hnyouv, yaac haih mengh baeqc, haih duqv Ziouv nyei waac daaih zoux gorn-ndoqv yiem mbuo nyei maengc, dorh ninh mbuo yiem seix zaangc bun ninh mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx jienv ga'hih duqv goiv ih jaax hnoi, yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc jauv daaih nqaeqv yie mbuo, baeng yie mbuo, zoux bun yie mbuo namx hnyouv, maiv oix doqc Ging-Sou, maiv oix daux gaux, maiv oix muangx Ziouv nyei waac. Mingh maaih baamh gen maaih ziex nyungc jauv baeng yie mbuo. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo hingh jiex oc. Ziouv aac, yie mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec aqv. Yie mbuo guon ziangh hoc yiem yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei singx mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec oc. Fin-saeng aac, mbuo bye bye mienh muoz oc. Fin-saeng aac, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Bye bye, dinh hnoi aengx buangh jiex. Laengz zingh, buangh jiex.